rauhoilla tänne preaulaast! Ég vann nýja skóarmeti. Auðvitað, ég vann sjálfan mig. Engin annar getur gert það. Krummi litli Klóki kominn aftur. Veistu hvað þetta þýðir? Keppnisbann? Nei, hungursneið. Þetta voru allar okkar byrðir. En hann gefst ekki svo auðveldlega upp. Og bingo, hann kominn með hugmynd. Alvöru kassabíla keppni. Velunin eru 100 gullpeningar. Okkur er borgið. Við þurfum bara að vinna keppnina. Skóarmethafi. Ég er ekki aðdáandi, ég er líka ökumaður. Á móti heimsmeistaran. Þá lítið þú eiga verðlaun eins og þessa hérna. Sjáðu hverju er mætti. Þetta er sætur kassabíl. Ég næði. Keppnin er ekki vini. Hún snýst að vinna, Fríða. Ég keppa með okkur, Fríða. Byggt á vinsælum barnabókum. Takkið ykkur stöðu. Rínaldó. Tilbúin. Karamba! Sem selst hafa í meir en 5 miljónum eintaka. Heyrið allir, komið hingað! Í 28 löndum allan heim. Við iðum í sætunum. Færðu að segja af stað? Jep. Við erum bara við, það frábært. Ættum öll að vera við sjálf. Krummi litli Klóki. Kappasturinn mikli. Hérna, sjáuð þetta! Ansans, ég er ekki hér!